العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي على مرأى به شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف فمهما سدد أن غرض من أضراره ومقصود من مقاصده اشتعلت نار الغضب وثارت به ثورانا يجلي به دام القلب وينتشر في العروق ويرتفع إلى أعالي البدن كما ترتفع النار وكما يرتفع الماء الذي يبلى atau yawli fil qidri. Manakala dihalang-halangi satu tujuan dari beberapa tujuan, satu maksud dari beberapa maksud. Kita hendak sesuatu ada yang menghalangi. Kita menginginkan misalnya sesuatu ada yang menghalangi. Nah, ini yang menghalangi adalah sabab ista'alat narul ghadab, bernyala-nyala api marah yang ada di awak kita, kehendak dipelang-pangi, dan bergerak-gerak api marah tadi sauranan akan sebagai gerak yang luar biasa, yajli damul qalbi, sampai-sampai menggurak dengan itu bergerak tadi darahnya hati, wa yantashiru fil uruq, dan menyebar ke urat-urat, wa yartafi'u ila a'alil badan, lalu sampai naik ke atas yang harusnya kada naik, berarti tinggi benar sudah gurakannya hingga sampai ke muha. Kama tartafi'un nar, sebagaimana benyarak-nyaraknya api, wa kama yartafi'ul ma'a alladhi yajli fil qidri, sebagaimana naiknya banyu yang mengurak di dalam kuantan wadah. Nah, di panci itu kan tutupnya tuh ada banyu, naiklah berarti itu saking tingginya gurakan banyu. Fadzalika yunsabu ilal wajhi, yunsabu ilal wajhi, lalu dituangkan sampai ke muha, payahmarul wajhu wal ainu, akhirnya kelihatan muha habang, mata habang. Itu tinggi mana sudah mengguraknya. Penyebabnya hanya satu, kehendak kita dipelang-pangi, namun tuh lalu sangkal, lalu sangit. Jadi sangit tadi bagaikan api yang bernyala-nyala, yang mengurak-urakan akan darah, yang kemudian darah tadi mengalir menggiring urat hingga sampai ke bagian atas, kada ke bawah lagi, ke atas gurak benar, lalu sampai terlihat mukanya merah, matanya habang. Wa
basharatu li safaiha tuhki launa ma wara'aha min humratid dam. Kulit saking putihnya itu menceritakan warna darah yang sedang menggurak. Ya habang moha. Kama tuhki zujajatu launa ma fiha, sebagaimana kaca yang bening itu kawan mengisahkan akan apa yang di dalamnya, tembus pandang. Nah, jadi penyebab marah nang kita kahandak itu dipelampangi orang itu dulu. Nah, jadi supaya jangan penyanyitan, mentolak, supaya jangan penyanyitan, kita lebih dulu memahami dan mengerti orang sebelum mengajal kehendak seorang. Nah, minta. Jadi orang dulu dipahami hanya sebatas orang seitu kita berkehendak. Jangan mengarasi kehendak seorang kada membaca orang. Anak kecil kita baca ingin kedekawa berjalan dan kita tahu itu. Oleh karena itu sia-sia kalau kita karasi inya berjalan. Tahu ya sudah bahwa anak kecil ini kedekawa berjalan, kemampuannya terbatas. Lalu kita atur kehendak kita, jangan kita karasi kehendak kita. Kita giring kenyataan, kita giring fakta. Nah, mbah kayak apa? Pelajari inya sesuai kemampuan ini. Gama tuntun, gama diriakan. Amun disuruh berjalan, apalagi buka, kita pasti kecewa. Itu mungkin kadang menimbulkan marah. Kenapa? Karena anak kecil, bujur kan? Kadang mungkin kita menyangit. Mun ada anak nih kada bisa berjalan laluinya kita suruh nak berjalan nak, lalu kada mau kita tempeleng, kada mungkin. Kada mungkin. Kada mungkin. Nah, ini misalnya ada orang gonol sudah awaknya, umurnya sudah tua, masih kada tahu berjalan. Lalu tertipu kita dengan umurnya nang Tuhan, tertipu kita dengan awaknya nang gono, tertipu hingga kita kadang-kadang dia pender nyawa nih gonolnya awak sudah kada bisa berjalan dua lah, nyawa ini umur sudah 10 tahun kada bisa berjalan dua lah, tertipu. Perasa kita, perasaan membawa rasa umur 10 tahun awak gono bisa berjalan, tapi faktanya inya memang ada kawal lagi belum berjalan. Haruskah kita marah hanya karena alasan umurnya sudah tua? Haruskah kita marah hanya alasan awaknya sudah gono, sedangkan kita melihat faktanya inya dasar kada kawak belum berjalan? Kada harus marah, kada harus. Kenapa? Kita harus ngerti ini fakta, ini fakta. Kita jangan mengarasi kehendak kita. Itu yang menyebabkan emosi naik. Tertipu lawan kenyataan yang kita ulah jadi alasan. Padahal ada dua kenyataan yang menyatakan kita harus mengerti. Umur jatuh
awak kerja gono kita mamai faktanya memang ini kedakawan apa berdiri. Ada anak kita memang kadang menggaulkan di agama, umurnya sudah tua, awaknya pun gono, sekalinya bulan Ramadan kada kawa puasa, awaknya gono aja, awaknya gono, seterek lagi. Umur dewasa aja sudah, bulan Ramadan ada tahan puasa. Kita harus selain tetap memadahinya dengan pelajaran dan nasihat menyuruh puasa, tetapi kada harus hamok di luar akal. Kalau hampas pangkong hanya alasan nyawa ini Tuhan dia sudah kada puasa lah betimpas nah kan di luar batas. Nyawa ini umur 12 tahun sudah kada puasa buakah betimpas itu sudah hilang kontrol, marah. Mbah belajarlah mengerti karena ilmu penyebab iradat dan iradat penyebab kudrat. Ilmu di awal kita membuat batis, bergeraklah awak mendatangi kampung sana. Kalau ada tahu di kampung situ ada bebinian, ada tahu di kampung situ nah ada bebinian, maulah hendak melamar ke kampung situ, kada mungkin. Inya kada tahu. Kada tahu di kampung situ ada binian bungas, adalah kehendak ke kampung situ pengjar melamar bebinian. Jadi jeneng kawan tahulah suka nyawa di situ anu ada kadedanya bebinian, kada tahu pang cucu baan. Kehendaknya tuh igul-igul, ngarangin cucu baan. Ada yang mempengaruhi di situ kata bebinian lalakian barataan ampi hamba hendak padahal beli orang karenanya kada tahu setelah kehendak kadada gara-gara dia setelah kehendak kadada ramai kawian. Begitulah orang yang kurang mengerti agama datang di mana inya, datang di mana inya hendak puasa. Silakan. Terela. Mana ngaran? Mana dulu? Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Ashkar fi anda ibnu Muhammad Rifian barakallahu wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Ashraf Fianda ibnu Muhammad Rifian barakallahu. Ya dah jadi anak yang saleh yang terlalu. Kalau inya kada tahu baiknya puasa, kada mengerti baiknya puasa, datang di mana kehendak timbul? Kada kawa. Bila kehendak kadada, kemampuan pun kadada. Iya kita kada bingung, awak seterek, tiap hari fitness, tapi kada kawa puasa. Kenapa? Karena ilmunya kada ada. Ilmu baiknya puasa itu kada ada. Ilmu bagusnya puasa itu kada ada. Inya kada begaul di agama. Lalu kehendak tadi kada timbul. Lalu kada hendak puasa. Imbah kada hendak lawan puasa, biar awak gono, biar anak umur tuha.
tetap kada mau puasa. Justru itu Nabi bilang, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri petunjuk kaumku, lajari mereka, masukkan ilmu ke dalam hati mereka. Karena apa? Jadi mereka ini kada hendak, inya kada tahu benar. Jakanya tahu, kada harapan, inya kada menggawi. Urang tahu pasti hendak, urang hendak pasti begawi. Sampai ada istilah, semakin tinggi kehendak, semakin kencang gawiannya. Ilmu nurun. Ilmu itu diumpamakan cahaya sebagai petunjuk. Nah, justru itu majelis ilmu adalah majelis petunjuk. Kita jadi hendak sembahyang karena bada dengar. Kita jadi hendak beribadat karena bada dengar. Ya kan? Paham kan? Ya kan? Nah, manakala ada orang balung hendaknya kayak kita, cobalah mengerti proses alam seperti itu ada. Orang kada tahu, jangan dipaksa-paksakan. Cuma digamati, kada kawai. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Balung tahu kada kawai nya balung. Inya menganggap bahwasanya hidup dunia ini harus nyaman. Bilanya nyaman, segala-galanya adalah kebanggaan. Rumah mewah, mobil mewah, harta mewah, itulah kebanggaan. Ilmunya itu ilmunya. Pastikah hendaknya berkisar di situ juga. Karena komubah itu sistem. Nah, bila hendaknya diputar di situ, garaknya pasti berkisar di situ juga. Bawaiya lah nyawana sembahyang menuju ridha Allah ngalih banget. Karena kawainya belum. Karena kawa. Kenapa jadi kada kawa? Utaknya hanya tahu bahwa bilanya berduit, berumah mewah, bermobil mewah, segala-galanya mewah, itu nang dibanggakan, itu nang dipuji dan disanjung. Itu utaknya. Lalu utaknya, ilmunya itu hendaknya kada jauh dari itu. Bawai supaya nyawala sembahyang nama harap pahala aja. Nah, di dunia sini dibari kada papa kada kawainya. Kenapa? Ilmunya ini nang ngaran bangga itu berduit, nang ngaran senang, puas dan hebat itu berduit. Bila kada berduit hina, ilmunya ke situ, maka kehendaknya apa aja pasti duit. Kenapa? Itu pedoman. Oleh karena itu bujurakan ilmu. Nah, orang balun tahu lagi kasihan. Nangaran melacur tuh agaknya luar biasa. Belum tahu, jakanya tahu, pasti ampih. Nya kada tahu. Jakanya tahu ampih ampihnya. Kada ada orang yang kada jara tuh ada. Siapa yang kada jara? Semuanyaan bersifat jara. Cuma balung terdundum. Nah, ini masalahnya balung terdundum. Coba kita sehari ke neraka. Sehari aja, mulai isukan sampai sore di banaman neraka gara-gara kita berdosa, keluar daripada neraka ampih yang berbuat jahat. Nya balung terdundum, balung terasai. Coba terasai. Nah, itu ilmu. Nang terasai tadi itu ilmu. Nang menyebabkan ajar ilmu itu menyebabkan kita menghalangi kita berbuat dosa. Ilmu nang rasa itu tadi. Ia lahir jara kada. Ndak kalau jalan situ kenapa rancak berada keburusuk jarna. Ampih jalan situ inya keburusuk.
maka beurutnya larang. Oleh karena itu, cobalah kita hidup ini lihati orang, ikas mana kemampuan orang, ikas itu kita berkehendak Allah. Kita mengesahkan ini membayangkan hebatnya Rasulullah. Kawasidin membijaki semua alam semesta. Allah. Ada kita nakal, kenakalan kita apa? Pokoknya orang harus nurut kehendak kita. Kita tidak peduli kemampuan orang ikas mana, kepintaran orang ikas mana, nyawa harus nuruti ini. Bahkan alasannya nang unda kehendak ini bujur. Memang puasa itu bujur. Cuma orang nang kita sore ini, on di akhirat cepat. Belum kawa kesian. Umur reja tuha, ilmu mangangana. Umur bener ya tuha, umur sudah 60 tahun. Ilmu mangangana, ya bayi aja itu deh. Kada kawa. Digambar anu kaya pian puasa biar setengah hari. Wah gitu jaka puasa aja sidin. Limong sidin. Padahal suruh dia sampai ke maghrib pacah sidin. Makan di jamban. Mbau banyak memang sidin kada mampu. Kenapa jadi kada hendak tu timbul kada hendak tu kada ilmunya belum ada. Ilmunya nang belum ada. Nah justru itu ilmu itu harta nang baharaga. Karena inya nang maatur awak kita nang mati ini nih. Kemana arah awak kepada kebaikan tergantung ilmu. Bila ilmunya baik, kehendak baik, gawian baik. Bila ilmunya luput, kehendak luput, gawian luput. Contoh tadi, inya sudah berpedoman, nengarang bangga, nengarang hebat, berduit. Bila kada berduit, kada hebat. Itu utaknya, tak macam ilmu nang luput, ilmu nang sasat. Lalu kehendaknya pak sasat saja. Lalu hendak pak mengumpulkan duitnya, ada peduli halal haram. Pokoknya inya sudah diisi ilmu, nengaran harap, yaitu berduit. Akhirnya awaknya siang malam mencari duit. Jaka kawa matahari ditongkatinya. Itu memang begitu proses. Nah lalu aplikasi ilmu agama masuk ke dalam otak seseorang, berharap aktif. Yang itu kena mempengaruhi kehendaknya. Kehendaknya inilah yang kemudian mengolah gawiannya jadi bagus. Masukkan ilmu nang bujur agama. Nah, maka benar Nabi, benar Allah, benar ulama nangaran menuntut ilmu itu wajib, penting. Ini sajan diri. Kita kada kawa baik mun kada ilmu ni baik, maka ilmu ini nang memproses kehendak memproses kudrat. Itu Pak. Belajar mengerti sama orang. Amun kita karasi terus kehendak kita. Kadang-kadang tertipunya kita tuh, yaitu tadi pangtuha aja, biar kada kawa ampilah minum-minuman keras, ikam kada tahu. Kadang merasa hidup mereka. Kita harus coba mengerti mereka. Ingin minum minuman tuh hati kecilnya gini hendak kayak ampih. Mun kada kita nang mendukung dan menolong dan mengerti begamatan kada kawa. Kayak mampi perokok juga, kayak kawa itu sini. Tunggal tamatan, tunggal dikitan, mulai mampihi berokok tuh misalnya tangguring, itu nyata sudah, nyata dadakan. Ya kalau, nah, begamat misalnya yang begamat misal, nah, sama orang yang asik patuh melacur, katuju lawan melacur tuh, mampihi katuju tuh pada kawasan tuh.
Kita ini hendaknya orang tuh langsung ampeh. Itu kehendak kita. Coba kita duduk di situ, coba kawalah juga. Sama bubuhan penonton main bola tuh, tahunya membongolakan aja lawan pemain. Bongol, jangan tinjak, jangan tampar jar, masuk gol. Atau kok melepas masuk begitu aja lepas lah jar. Jangan nyawa tuh di situ. Jangan lepas, mangkat kepala aja ada awak. Kalau menyambati maatur ke alang ini, kayaknya seorang ini model bisa. Umpamanya hirit, nabungol, begamat pulang ya. Ada tuh, jadi sampai begamat, ada ilmu di utaknya. Ya ilmu ini nama merintah kehendak mengelahirkan. Orang ini laju bawa bola, timbul merem, ada nek. Jadinya tuh pilihan jadi merem, hendak merem tuh tentu ada ilmunya. Melihatkah kawan anak minta bari atau apa pasti ada. Atau pokoknya kita harus tahu. Ya Allah, janganlah marah yang melampaui batas. Allah, coba lihat, ada orang 99 membunuh. Emosi keagamaan timbul. Adakah ulun ni jalan bertobat? Emosi keagamaan salah. Kita tertipu dengan banyaknya dosa orang memutuskan kada diterima taubat. Hadang dulu Tuhan lah kita. Jadi ketemu sama Tuan Wali. Tuan Guru, adakah jalan ulun bertaubat? Ulun ini membunuh 99, 100 terakhir tadi. Mbak padahal nggak ada diterima taubat. Ada ya, datang di mana? Kada. Tuhan Maha Pengampun, gonol lagi kumpang. Bujuran kajinya, bujuran Kenapa? Supaya bujur taubat ulun, datangi kampung sana. Ada di situ kampung beribadatan. Ikam buktikan ikam hendak baik, kumpul lawan orang baik. Itu aja syaratnya. Ikam hendak baik, kumpul sama orang baik. Nah itu aja. Jadi melihat yang baik-baik masuk ke otak. Masuk ke otak, oh ini baik, ilmu lah. Timbul suka, mbah timbul suka, timbul kehendak, mbah timbul kehendak, pegawian tak. Nah asal kada bisa sembahyang jadi sembahyang, nah asal kada bisa wudu jadi wudu, nah asal kada bisa puasa jadi puasa. Karenanya melihat nang baik-baik masuk ke otaknya jadi ilmu melahirkan iradah melahirkan gawi. Di tengah jalan Mikail, Ijrail untuk mencabut. Pas jamnya habis umur, Rabah menuju ke tempat taubat. Abuk malaikat ajak dengan rahmat. Bakalahi modelnya. Ujar malaikat ajak ampun unda, tuhuk ramah adanya anak memukuli. Ujar malaikat rahmat hadang dulu. Inya anak baik, ujar juga anak baik. Kalau pina ada kebijakan, berabut masing-masing dengan kuat dalil. Datang Jibril, ujar Tuhan, jar Jibril, suruh ukur mulainya tulak terakhir sampai ke tempat hendak bertobat tadi terbanyak kemana. Sekalinya terbanyak kenang 7 taubat gara-gara Rabahnya kasih itu. Sebalikannya aja, maka dibawa oleh malaikat rahmat. Inya sudah begitu menjahatkan sama dosa, begitu menjahatkan sama dosa, lalu kencang hati hendak bertobat, kencang hati hendak bertobat. Inya sudah menilai dosa itu jahat banget, itu di otaknya sudah. Lalu hendak ampih, justru hendak ampih betakon, adakah jalannya supaya diterima taubat? Nah jadi didiklah anak-anak dengan pengertian, didiklah bini dengan pengertian.
hanya mengerti menyelamatkan anak dan menyelamatkan ini. Mun marah-marah terus, kehendak kita terus nang harus dikabulakan. Ada mitihi kemampuan orang ini, ada mitihi kita akan bahwal terus lawan orang. Kita kadang-kadang melihat orang gonol tapi ilmunya sedikit, kesian kalau kau dipaksa lagi. Paling jadi kita lawan bini yang sembahyang yang aja berdahulu jeneng bini dasar pengoler nih bini. Bini ini belum terbuka lagi ilmunya, lalu kada terbuka juga kehendaknya nang pina behimat, lalu gawiannya lo kena anu yang nah banyaknya memasukkan aplikasi ilmu ke dalam hati bini tadi. Orang sembahyang di awal waktu tuh diridai Allah. Nah, namun di ujung waktu dimaafkan Tuhan, baik dapat ridho daripada maaf. Nah, itulah paling kada ingat tahu, dan dengan tahu ada kehendak. Kehendaknya karena tahu. Lawan pulang, orang sembahyang di awal waktu tuh nyata selamat. Umur kada bertahu. Busia kena mati. Baik sembahyang dulu nyata lapas kewajiban. Batu mati lagi. Ya Allah, kayak itu Allah tuh madahi ini nah. Oh ilahinya. Nah, yang penting ini membenarkan nilainya, ilmunya membenarkan, mau tuh kehendaknya aja lunak sembahyang song-songnya. Nah, masuk akan terus ilmu begamat tapi sambil bapak penderan berarabahankah diranjang kita. Anda kepala bini tuh di dada laki nih, penderi sambil pusut, misalnya pusut kepalanya, anu yang minta ridho aku tadi berdahulu sembahyang siang tadi, oh kada apa-apa ulunnya, kada apa-apa biasa aja, kada mengkawato kawalo yo kita beimbai kono pahalanya. Aku sembahyang serongan 1, kalau berjamaah berapa? 27. Nah, ikam gonol pahalanya, aku gonol. Uyuh lagi ulunnya. Pian-pian berdahulu. Sokangnya. Insyaallah. Belum masuk lagi berarti aplikasi ilmu tuh. Belum. Banyak masih kayak itu lagi pandirnya. Masih mendownload lagi nih. Belum masuk. Ini orang masuk pasti kayak ini suaranya. Gih. Ulun nak minta ampun. Aji esok kita sembahyang bimbe. Nah masuk berarti. Masuk. Ini belum masuk lagi. Lawan sembahyangnya jamaah tuh. Aku jakanya boleh tuh ikam jadi imam, aku jadi makmum. Nyaman mana jadi makmum, bayar kada. Mbah, orang jadi makmum itu kan Fatihah aja loh. Surah adalah ada. Mbak Maghrib, Mbak Isya itu kalah. Nah, tapi nengaran hukum menyuruh aku nang jadi imam. Untung ikam, untung benar. Orang berjamaah itu ikam untung, ikam Fatihah aja lagi. Nang sakit tuh nang kaini nah. Laki ini bapendar agama apa jar bini pedagang nak jadi ulama. Sakit kan. Padahal nak madahi bini nak memasukkan ilmu nah supaya timbul kehendak nih. Tapi nang bini dagang pendar agama kusah jeung madahi ulun padahi pian sarangan ya asa dikorokot di masoros tutang gamati begamat ya pusut kepala bini, pusut bahu bini, guring sambil dipandiri. Nih nang sekong guring di kursi, sekong guring di tilam. Nawai pakerubut tanak betutuy benar ya. Itu aja. Mbah tuntong betutuy keluar ya pulang.
Merokok guring di luar. Betul tuh aja kah? Namanya aja. Ampun kok pindah bangun namanya guringakan pang ya. Guringakan pang ya. Ngalebanan halus ini jadi guringakan mau kada ikan namun guringakan ya. Jadi jenang bini. Kasih sini. Nya kada mau guring kada masuk pasaran ini. Mau ada nang bini. Tontong sudah. Nyakanya penderang sambil berarabahan. Lain juga rasa. Ini bini mau dikedet di alam semesta. Guru jar bolehlah guru jar kada bebaju guring. Kada kawa juga guring bebaju. Amun sawat ada tuh orang guring bebaju meigau ngarannya. Asik guring nguruk baju tuh meigau ngarannya. Nah, cuma jangan betilanjang bulat. Tukupi lawan selimut. Malaikat itu betul mata nih. Laki betilanjang, bini betilanjang hapus. Kada kawa masuk malaikat keluar lahnya satu mata. Ini gini tahu di porno. Kita benar ya, kalau tahu di porno orang bertelanjang berdua direkam pulang. Nah ini masuk akal sama anak. Kenapa jadi kada mau sembahyang ini kada tahu lagi. Nah lalu ada kitab, ada hadis targhib buat targhib, ada kitab nang menyuruh mendorong beribadat, melarang berbuat dosa. Ini masukan-masukan agar ilmu ada yang membuat kehendak diatur. Siapa yang membuka kepalanya bebinian, kadang menutupi kepalanya berjalanan, maka kena di akhirat akan diikat ke rambutnya itu, kemudian diputar-putar dengan rantai api neraka. Di bawahnya menyala-nyala api neraka. Inya diputar kayak manggang burung. Rambutnya nih nang diano diikat sakit. Lalu kadawani membuka kepala. Kada wani siapa malahong gawian kada betaubat matinya terus saja malahong gawian deh, maka kena bara neraka dimasukkan ke kemaluannya itu. Diandak langsung masak lawan hangit-hangitnya, panas dan sakit-sakitnya. Berpikirnya sinang bebinian nang melahong nih, punya bara neraka. Jangan bara neraka puntung rokok jangan ada kawan. Puntung rokok nang banyala cucuk akan kasih itu sakit. Sebulan gak ada apa-apa. Ini banaman neraka dibuat ke situ bakada jenang bebinian nenek. Lalu karena inya tahu itu ada kehendak-hendak ampih. Nah menimbulkan kehendak-hendak ampih ini dulu. Soal ampih kada kena, yang penting ada kehendak-hendak ampih. Sebuah kehendak anugerah Allah hendak ampih. Nah perjalanan Allah yang mengatur. Ini kehendak ampih jakada, kasihan. Hendak ampih jakada. Nah ini, oleh karena itu orang yang mengerti, orang yang mendoakan orang lain, orang yang mengerti, orang yang akan memahami keadaan orang lain. Inya kada memaksakan kehendaknya kepada orang lain, karena kemampuan orang lain belum tentu sama lawan kemampuan inya. Tapi tetap jalan yang paling benar adalah masukkan ilmu. Soalnya ilmu. Ada iya majelis taklim, pesantren itu udah lalu otaknya hendak berpikir, oh sembahyang itulah disuruh bila kada sembahyang masuk neraka. Ndak. Siapa kada sembahyang maghrib maka hukumnya sama dosanya berjinah lawan ibunya. Ya bah kada ndak.
bejinah lawan mamang da sorangan dosanya gono, bejinah lawan orang lain je gono dosanya, apalagi bejinah lawan kuitan kada anda sembahyang maghrib batu maghrib ke Jepang dulu hanya itu juga ada keinginan. Kenapa jadi keinginan? Rasa takut itu ada. Allah. Nah jadi marah itu karena kehendak kita ada dikabulkan orang. Ya, nah. Wa inna man rasa damya ghadiba ala man dunahu. Hanya saja bahambur darah di awak, merah muka, merah awak. Bila kita marahi tadi derajatnya dunahu di bawah kita. Oh, yang ngamuk ujung mata. Adingkah nang mempelampangi kehendak? Kawan di bawah umur nang kada wani lawan kita nitu nang malam pelang-pelangi kehendak iya nang sawat menempeleng, membunuh, meninja. Wastasara qudrata alaih, dan inya merasa awak alaihim mengalahkan orang itu. Fa'in sadarul ghadab ala man fawqahu, kalau inya ini dipelampangi oleh orang yang di atasnya, kakaknya kah, abahnya kah, kayaknya kan inya kadewani lawan orang itu, wa kana ma'ahu ya'sun minal intiqam, dan inya putus asa dari melawan, tawallada minhu inqibadud dam min zahiril jildi, lalu akhirnya darah yang harusnya tadi menggurak jadi kada menggurak. Ila jawfil qalbi, sampai ke rongga hati, wasara husnan, lalu darah yang kada menggurak tadi beku-beku itulah lalu dinamakan sedih dan sakit hati. Walidzalika yasfarrul launu, dari karena sedih dan sakit hati warna kulit pun bukan habang tapi kuning, karena darahnya kada aktif lagi, ingkibab tertahan. Wa in kana ghadab ala nadirin yashukku fihi taraddud dan bainal kibat wan busas. Nah, apabila marah dipelampangi oleh nang sejenis selepel, itu bisa memarahi bisa kada, bisa memarahi bisa kada, dalam keadaan rambang bingung, marah kada payah maru wa yasfarru, bisa jadi waktu hendak marah habang, waktu menahan marah kuning, wayak paribu kadkuhupannya ya nang hamuk kada kakaruan, sangitnya lawan orang piring nang pacah, karenanya bimbang, menyangit kada, wayak paribu hamuknya tatap. Nah, jadi hasilnya marah itu satu, ada yang dipelampangi kehendak dan beramai lalu kada bisi keberanian, itu ngarannya pengencot. Ada yang dipelampangi kehendak tapi melawani sesuai batas yang kelewatan, lewat batasnya hamuk, memukul, meninjak tanpa sadar, itu ngarannya marah yang dicela. Marah yang dicela. Adapun bila ada yang melampangi dan kebenaran yang diagan, dia akan tegas pada kebenaran tapi mengontrol akan akal dan agama. Sahabatnya Rasulullah ketika dirinya dihina santai, tapi ketika agama yang diinjak-injak, asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ketika agama yang dimulai diinjak-injak orang, mereka melawan. Ada orang kafir datang, mau pakai senjata, pakai brand, pakai bom, menyerang orang Islam. Orang Islam pasti jangan berani, lawan. Itulah keberanian. Keberanian yang strategi perang atur, cara menembak belajar, bersembunyi belajar, ada dikuasai oleh marah, tapi melawannya ini demi agama dan kebenaran. Nah, kalau marah itu kontrol hilang, marah ngarannya. Kita jangan jual Al-Quran nih, dijajak orang di tengah jalan, langsung orangnya kita bunuh, jangan, itu ngarannya kita dikuasai marah. Sini nyawa, ini Quran bersih.
Jangan kayak itu lagi nyawa. Kada boleh nyoto kada ketulahan nyawa. Minta ampun nyawa. Kayak itu aja. Jangan ngecet tuh. Itu kita yang dikuasai marah ngarannya. Kita harus berani berkata benar tapi tetap dalam batasan kelembutan. Tapi kada berubah pendapat kita. Ini salah pintar. Kenapa gerang? Situ nak apa gerang? Kada madakan salah benar. Ini salah nanyon jejak Quran ini. Basuh dulu. Gerang. Wani-wani situ madahan. Kada madakan. Belum inya menampar, jangan menampar dulu. Kontrol emosi. Jangan aja kita. Sebinya muni letakkannya. Kita madahkan aja. Ini menjejak Quran salah. Rasulullah ada orang berkami di masjid. Jar Nabi ini masjid. Itu aja. Ada mukul, ada meninjak, ada menampar. Madahkan kebenarannya. Ini masjid, jangan dikamihi maksudnya. Orang bahari itu, nah jangan bersepedaan naklah. Belum lagi jamnya bersepedaan sudah. Yuk. Orang yang bersepeda jam 7, jam 6, ini jam 1 malam kakan-kakan bersepedaan sudah. Belajar babila, sekolah babila, terganggu. Nah akhirnya jarnang kuitat. Nah abah nak perlu duit, anak nukar ini nukar itu, abah jual naklah sepeda. Apa? Menaguri mucil, dijual sekalinya betagih. Dan banjul sepeda ulun untuk anak-anak pulang. Abah jangan jual sepeda perlu duit, kapan nama para kendaraan. Jadi tetap kebenaran itu sampaikan aja itu jangan menyangit. Jangan memaksakan kehendak tuh jangan mana. Nyor sembahyang tepat waktu bila kada lain Islam. Kadang dulu orangnya ini kayak apa? Orangnya ini kayak apa? Kawalah dipaksa akan. Kawa aja gomal aja. Jangan tertipu hawa. Umur tua aja jar kada mungkin kena kawa. Jangan tertipu umur. Kadang-kadang ilmunya belum sampai. Allahumma hadi qaumi fa innakum la ya'lamun. Inya kehendaknya ini belum cungol kayak apa supaya cungol. Nah itu lu dong dipikirkan. Inya jadi pengolernya kenapa gerak? Oh sekalinya ilmunya tapi ada juga. Oh mun ilmu kata ada pada ya bagaimana? Yuk kita sembahyang. Aku belajar juga para asar asal ada hendak dulu tapi masuk akan kena ilmu begamat berharap inya sendiri nang ubah diri kada kita mati meninggal tetap inya dengan ibadah itu. Kenapa? Dari ilmunya, dari pengetahuan Allah. Nah jadi marah yang kada bujur ialah marah yang kada kawa mengontrol diri. Oleh karena itu kalau kawa orang penyanyitannya jangan umpat bepandir. Berani aja cari yang bisa bepandir aja ngalih kenapa sesalah. Jangan kawa bahalat aja menahan emosi. Karena ada caranya menahan emosi. Ini kan arti marah aja dulu. Arti marah, kehendak dipelampangi, kita mengarasi. Nah itu, naiklah emosi. Kita mengarasi itu nang jadi lalu sangkal, mangkal. Tuh ya tuh anu menu marah tuh. Nah berarti pahamannya supaya jangan marah, jangan merasa dipelampangi. Malah kita yang menuruti akan kehendak orang dengan pengertian kita. Caranya supaya kita menurut dengan pengertian, lihati kemampuan dan batas kemauan orang. Digamati pulang. Allah. Tuan Guru di Martapura, bila sidin mengajar bahasa tidak ada orang main duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan main duit. Hari-hari didoakan sidin. Sidin mendoakan. Mari salam itu mendoakan. Doa selamat di sidin. Waalaikumsalam. Ada lawas berbulan-bulan ampihan main duit. Jadi di sini mana bubuhannya nang di situ tuh. Rajin dia lewat ada. Mari salam lah.
ampihan da guru nyeruh ini jadi kutu-kutu langgar. Nah, artinya beribadat aja lagi. Kenapa? Iya, karena doa itu awal dan senjata orang beriman. Memadahi kam dahanu bisa tersalah, dahanu kapan bersorang kakak bisa ngapa. Jadi mintu aja, ya Allah, hadza munkarun, ini gawian dosa ya Allah, fa'azilhu anta biqudratika. Pian nang kuasa merubah akan maksiat ini menjadi taat. Penderi Tuhan, kita mengaku belum bisa berpender sesuai agama, belum bisa lemah lembut, belum bisa menahan emosi, belum bisa mengarasi kehendak itu dibuang. Jangan kawa. Ulun main sekolah di mana? Pesantren mana? Ini pesantren ini bagus sesuatu. Itu ulun anak di situ. Kadang-kadang kita tuh kartahumuha ada. Nah pahala sempian jadi ada tuh Pak. Umah abah nih di situ pesantren dua, di sini pesantren dua. Ikamnya aku tahu. Jadi kam kasih itu tuh ada beginian puasa nih. Nah jahat pulang berpikirnya tuh ikan ini udah mengarasi lawan kehendak jahat pulang berpikir. Munah bujur. Akhirnya napa? Karena banyak anak sekolah situ aja. Kada. Oh kabil ikan anak sekolah situ ketimpas. Anak pun menderita, kita pun menjadi pemarah. Jangan-jangan apa nak di sini nak kayak bagus saja sudah. Kenapa yuk? Jadi kasih itu. Kalau mana banyak pelajarannya di situ ngalih dua, sama aja bisa ngalih pada di situ. Ngalih itu pada di sini. Jadi siapa bagian? Kira-kira aja Pak. Abang lucu aja. Kata nih kira-kira aja. Ajak ada apa ikan pindah situ. Abah minta satu aja, jangan ampih menuntut ilmu. Kita giring kenyataan. Allah nyuruh jangan paget, jangan main kehendak seorang aja lakonnya teh. Pokoknya ikan harus sekolah sini biar ada ketimpas. Pasnya ampih, nih, tahu rasa. Dan kadang-kadang kita nih tupang kehendak kita, perasa kita harus diturut karena merasa bujur. Nang bujur tuh kehendak Allah dan kenyataan. Masya Allah. Kenyataan aja giring. Ada orang nak ada tapi pintar, jangan disuruh berpikir. Tahu jadi ada pintar, disuruh berpikir lah. Ada orang nak pindah kada kawaba angkat derung, jadi disuruh. Ini kan manusia nih ada nang ahli pikir, kada bisa begawi. Ngomong berpikir lihai. Berpikir lihai. Ada nang gawi aja, berpendara kada bisa. Pokoknya menggangan-gangan kecap tuh kalau gawinya bisa. Tapi mbah menerang-nerang kada paham orang kada paham nenahnya. Padahalnya ahlinya mau lah gangan kecap coba bila berpendar kada bisa. Nah ada juga nang berpendar menerangkan gangan kecap bisa, tapi bila menggawi luput. Nah ada juga anu abinya itu bang manusia kada kawai kemampuan orang lain-lain. Mirip acan ya, buat di lombok, buat di tomat, buat di bawang, jala, bagus satu jardi, anu sangat dulu nih, lawan apa minyak, kanyer di pirik, ini perawitnya ini habis bertahan, mendar lihai, panginya menggawi bingung. Nah ada juga memendar dia kada bisa kasihan, mendar kada bisa, tapi bila menggawi, bilainya menyambal acan, apanya nyamannya acannya. Tapi menerangkan kayak apa yuk cara malah undangnya bawang siapa nasi itu panggil sekira-kira karena kawannya menerangkan itu pada kawa lombok perawitnya panggil sekira-kira udah aja ada orang baturan kalau ya Allah lombok ke sini tomatnya sini perawitnya sini acannya sini jadi pirikannya nyaman memiriknya pulang anu kayak ini ya Allah ada aturannya nih ini kadang ngerti itu pokoknya jinya undang nih kayak ini bahikam kada kegampangan. Ada yang hanya menarahkan pintu kendaraan akinya rusak. Ini ada anak pacol ini. Ini ada nang lihai. Berapa orang menghargai ilmunya itu? Kada kegampangan. Hidup ipang nya mobilnya itu apa karena rusaknya. Nya betak kalau tidak rusaknya. Hidup. Truk hidupnya. Wah, ini di sini bukat bocor. Ilmu ini. Dan itu kada bertahan orang dapat.
jual nang kucik lo. Kucik rusaknya iya. Oleh karena itu, kepada yang kuliah jangan hanya teori. Kada kawai kan? Teori itu kada kawa menjamin. Berapa banyak orang magang itu canggung. Teori dia pintar. Ketika menjawab ulangan teori ini dapatnya pang magang. Menyuntik gitir. Teori itu nang harap. Praktek nang harap teori nomor 2. Ya kalau ibu buhan listrik nih nang lihai nang kucik itu nang dapat ilmu nang teori belum tentu bisa kucik ay terbukti sudah bahari orang tuh teori harap pang datang kalabio nganga inya mengerti benar tentang hewan peternakan alim sampai betital pang dapatnya bubuhan halabio tenangnya ada suasakulah laki bini ayo ada suah duduk di kuliah orang hari-hari mencapai itik orangnya hari-hari mencapai itik laki bini jadi nang teori ini di mana dapatnya ya sampai hintalunya nih laki nih bini ayo hintalu cagar anu itik laki dicagar hintalu nih cagar menjadi itik binihan sampai kehebatan halabio waktu itik baolah itu aja tahu mana laki mana bini ini hari-hari bekecimpung ayo teore di halabio pang tapak banyu puyau buriniknya aja pang tapak banyu haruan pang tapak banyu sapat man pang ular belum melihat bandanya tahu di burinik keja burinik tuh bepada coba orang ke laut bintang tuh tahu ini praktek mereka ada pernah sekolah di perbintangan tapi ada guru nang dihiga kalau kayak ini bintangnya kayak ini angin cagar kayak ini angin barat angin utara angin tenggara ini cagar kayak ini yuk kita pulihkan cagar terbalik dukung ini ilmu mereka praktek. Nah jadi nang kuliah kalau ikan belajar teori aja ada praktek ikan camoh bujuran tak camoh belajarlah praktek belajar nah kepada bubuhan pendidikan yang menguliakan anak-anak santri dan pelajar jangan hanya melajari teori anda akan praktek juga jakanya bubuhan apa tadi peternakan japayakan ke ayamnya nukar ayam lu 10 ikom japayakan nah ayamnya kayak ini kalau suhunya kayak ini garing bila kayak ini nak mati bila kayak ini obat kada cocok lagi musuhnya lading aja nah ini japayakan ke ayamnya di buku aja belajar ayamnya kada so melihat kada kawa ih tadi kalah ikan coba dipaksa aja nalah orang tuh buta huruf kada suah sekolah sugih dagangnya harap ayah arayan yang SE sarjana ekonomi duduk akan ke toko bingung kayak apa berjualan aja ya anda bingung aja sidin ini sekolah kada bisa sekolah anak sidin di toko barang diberasihi sidin berdengar aja ilmu orang berasi itu bagus berasi sidin rapi toko ini berasi itu membawa rejeki nih bahamburan toko di mana situ plastik tali Jepang gendang lawa sudahnya nang cawat seorang bergantung di higa tokonya apa nih itu masuk saja orang pulang baunya bilang kada nyaman lalu menghadapi pembeli pulang baju nang seksi itu lelakian nih berpikir orang menghormat juga tuh jaya pecer biar anak pecer anak ulun kah ya ada anugerah Allah kadang-kadang diberi oleh Allah seseorang tanpa sekolah lebih alim dari yang teori lebih
Ilmu beurut lawan urutan laduni lain. Adalah sekolahnya beurut paling pijat memijat mintunya mun dasar laduni kamu dilihatkan urat nasut. Inya bila di sini oh mun kayak kita nih urutan bahapal dan arai ampih kada bulu bati surang tak uyak. Nah jadi dunia pendidikan jangan teori dan prakteknya. Ada orang dihiga tukang masak duduk kerja sambil menggani ta'alim itu memasak dari teori. Ini campur ini campur ini campur ini campur lihai. Kalau ini bahannya menu gangan asam, menu sambal habang, menu alim benar. Kalau ulangan gua satu terus pang suruh praktek bingung. Rasanya gini, rasa camoh. Nya kada suah praktek. Oleh karena itu di pesantren tuh harus ada praktek juga, khutbah serta tengahnya praktek. Ini kada lihai rukun khutbah seini, cara khutbah kayak ini, pang praktek ama ba'du ama ba'du. Ada kawai kan? Lihai teori belum tentu lihai praktek. Ama ba'du ama. Sidang Jumat yang berbahagia, orang menangisan seberataan padahalnya sidang Jumat yang berbahagia. Karena kaulah ini anugerah dari Allah. Oleh karena itu kita setelah memahami ini, praktek itu bisa saja kada didapat dengan teori. Praktek itu bisa didapat dengan melihat Sayyidina wa Habibina Muhammad, walaupun bukan qari tapi alimnya luar biasa. Kita kada mendustakan. Kalau Allah yang hendak, Allah yang teori nganga nang bubuhan ilmu melahirkan apa bidan nangarannya. Oh kalau jawabannya bila kekanak sini umur sekian kini bila ini ulangan dapat juara satu terus hadapakan lawan orang betianan yang melahirkan gugup. Oh umana ngaran nama lahir aduh dikira rambut sekalinya bulu nang dijut. Inya praktek kada kawa karena kawa. Iya kalah. Nah rasa iya melihat bulu asa kepala bayi tuang juga mata kociak kasihan. Nah justru itu bila melahirkan tuh biasanya disuruh memotong poni dulu lawan atau dikarik gitu. Jadi kan ada tesarabu tuh. Oh kedaga gampang mun lihai sama nyembelih sapi tuh. Cara menyembelih ialah ikas telinga jar batang anunya nih dua butingnya nih ini pagar pernapasan. Ilmunya tuh juara satu terus bila ulangan coba suruh. Daga gampangan arah tesagat tagayat batis kawan nih mah. Kada kawa teori nang iya belajar tuh gampang. Nah, hendak parang di sini nah. Sini parang hendak gayatnya kayak ini. Nah, lihainya sudah belajar ya lagi kitab. Oh, nang inilah nang dipagat. Oh, nang inilah nang ditatak. Paham dahinya mun teori ya kada kawa. Justru karena itu khaddam dan orang yang dekat dengan orang saleh lebih banyak berkat dapat. Ini melihat langsung. Lain anunya sawabnya. Nah Isa sudah minta ampun minta ridha dunia akhirat. Ini akhir sementara kita belajar malam Kamis. Untuk selanjutnya insya Allah karena malam nisfu ulun umumkan kepada jemaah dan minta ampun minta ridha ulun pribadi anu petugas pengajian serta pengurus langgar di sini dan masyarakat di sini. Minta ampun minta ridha lawan bubuhan jamaah sekalian. Kalau ada salah dan khilaf kami yang kada nyaman kami berikan kepada tiang layanan segala-galanya kami minta ampun minta ridha dunia akhirat dan mudah-mudahan kita panjang umur sehat badan bertambah pulang di sambungan berikutnya indah hari raya Idul Fitri. Dan insyaallah ada jatuh
minta ampun, minta redha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'lam Allah la ilaha illallah